Сауд Арабиясы бүгін өзінің құрылған күнін атап өтіп жатыр. Бұл корольдіктің негізін 1727 жылы ақпанның 22-сінде имам Мухаммед бин Сауд қалады. Сауд Арабиясы таяу шығыста орналасқан, және ол араб түбегінің басым бөлігін алып жатыр. Сонымен қатар, Саудия жер көлемі жағынан Азияның 5-ші ірі мемлекеті. Оның халқының саны 36 миллионға жақындап қалса, жалпы ішкі өнімі 833 миллиард доллардан асып отыр. Тағы бір айта кететін жайт, Сауд Арабиясы әлемдегі 2-ші ірі дін исламның отаны. Ал осы монархияның қасиетті Мекке мен Мәдина шаһарлары орналасқан Хиджаз аймағына қажылыққа жыл сайын дүниенің түкпір-түкпірінен миллиондаған мұсылман баратыны белгілі.